Watashi no namae wa Julian Rosales desu. 26歳です。販売者です。私は、あやおぴあなです。32歳です。会社員です。こんばんは、皆さん。私の名前はコルテソ・リオネジェンです。28歳です。私の仕事は輸血です。よろしくお願いします。Okay, very good. You said, sir, ano yun? Welder? Welder po. Oh, galing はい。mo ng welder, no? 私の名前はビンマユです。34歳です。私の仕事はウェイトレスです。こんばんは、皆さん。私の名前はヨハン・リナブです。エンジニアです。27歳です。はい、こんばんは。僕はラロフ・ロビン・アゲロスです。自動車整備です。38歳です。私の名前はカブディン・エリア・ジェームスです。私は15歳です。まだ学生から仕事はないです。私の名前はマチューベ・デラクロスです。24歳です。機械オペレーターです。はい、こんばんは、先生。Ay, kumbawa. 私の名前は、クメロベラです。31歳です。仕事はサンドブラストです。こんばんは、皆さん。私はオラン・ケンドリック・ノバス。30歳です。仕事は大使館ドライバーです。Okay, driver ka ng embassy? Yes, 先生、エンバシー。私の名前はジャン・ロレンツォ・マリリアです。フードファクトリーワーカーです。25歳です。私の名前はジャニン・ペンティカシです。32歳です。仕事は銀行員です。Bank staff to, no? Saka bank staff, ma'am. RCBC, sir. Maglo-loan nga ako doon. 私の名前はケイチェロ・イーニャルです。25歳です。私の名前はリマンド・マグニトです。33歳です。仕事はコロマボエン検査です。私の名前はカリナ・ダンセルです。Ministry of Health Adan Byoin no Kokuryo Hoshi です。45歳です。私の名前はラファエロ・ジュニア・ヴィンロアンです。28歳です。仕事は足場です。私はシェイクハラです。14歳です。私はオランガポーに住んでいます。こんばんは、先生。Ay, kumbawa. こんばんは、皆さん。普通の名前はノルベルト・トマス。でも、ここは日本の名前はベルト。35歳です。カイタヤです。私の名前はジャニーナ・メイ・フェルナンデスです。ディスクジャッキーです。26歳です。Tapos anong work mo, ma'am? ディスクジャッキー。Ah, DJ. DJ siya eh. Di ba na-DJ mo na sila, ano? Ano pangalan nun? Si Sergey Bin. Sergey Bin. Ayun, Tama. okay, nag-DJ. 私の名前はイシェル・ミツオカです。あと27歳です。私の仕事が車ボーイ。私の名前はニカカルディッです。24歳です。私の職業はネルテクニシャンです。Sige, magpapayos akong kukuha. Okay, ayun. こんばんは、先生。こんばんは、皆さん。私の名前はアビジュイシカノです。34歳です。仕事がありません。私の名前はジャリンです。33歳です。会社員です。